Funa la ntombi yesikolo. I want the student, Yo. you, Ntombi yesikolo. the student, Intombi yesikolo eziqonda baya. that think, know that Intombi yesikolo. the student, It's like ndiyamdinga uYesu. I need Jesus. That uncedo kaThixo I likhawulezileyo. need the help of God Life quickly. yami yofunda. In my work study. Njani ukhawulezwa waphutshuka msinyane ntombi yesikolo? Why did you quickly come forth? Njani ukhawulezwa weza msinyane? Why did you quickly come out? Sofana. Uyintombi yesikolo? Oh, you're a student. Ha? Andiva? Ewe tata. Oh. Yes. So, ngeyedwa ofundayo. Is she the only one? Awuyontombi yesikolo wena? Oh, you're not a student. Spoken. Cela mkhonzo uyiqonde uba no. She knew that no. Umoya kaThixo unedinga kunye The nawe. Spirit of God has an appointment with me. Met my Hallelujah. Wena ntombi ufuna ukunceda ntweni? What want us to help in? Ngaphela ubufast bakhe bendisakhangela wena. Ufuna ntoni wena? Ufuna yeso. Ndifuna ukupasa tata esikolweni. I want to pass at Wenzani school. esikoleni? Andiva tata. Kuba njani esikoleni? How are you doing at school? Kunzima tata. Kodwa ndiyazama. Ha? Kunzima tata kodwa ndiyazama. Yabona It's indlela hard. aphume ngayo apha ndisayabheka. I was still going to the back. Ndike wanyanyaniya baya. She felt it in Ndifuna uncedo lukaThixo. wanting the help of God. No. Spirit of conflict Mawuphume ebomini ba. must come out of my life. Thandaza against ingxabano. Pray Prayer. against conflict. Nayiphi na ingxabano Any conflict esefamily yakho mafike in your lesiphelweni. family, Ntombi yesikolo khululeka right be now. free right now. Khululekile in Jesus name. Awangakwazi ukubopha eyami life Let them nendlu be yami. able to bind Eyami life nendlu yami. my life and my Out. household. Nawaphi na amabhandage obumnyama. Any Come bondage out! of darkness, Out to the family. out of Mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Out! Phuma, Out! phuma. In Jesus name. Ngegama likaYesu. Shapakaro. Yes. Yes. Out! Phuma. Yes. Ongamagunya bomnyama. All powers of Out! phuma, Come out! phuma. Mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Out to the family. Phuma kule family. Nayiphi na imimoya Any spirit esebenza njengechina. like a chain, Phamisa fast bakhonsi. Phaba izandla zakho and lift up pray. your hands and pray. Siyavala. We are close. Khuleka. Family yakho mayikhuleka. Let your Come out family in the free. name of Jesus. Ngegama likaYesu. Father, we pray. Singahlala phansi simamele lo mqondiso right now. And listen to this testimony. Amen. Hallelujah. Mkhonzi, first of all sicela ukuqhwabela izandla uba ube lapha uzoqondisa. We're clapping hands that have come here to testify. Hallelujah. So sicela ukuva igama lakho, ifani yakho hlalaphi? Your name and where do you stay? Amen. Igama lami ndingusisanda Ulana ndihlala eMaitland. Ndinemiqondiso emithathu. Amen. Anqondo uyawuva lo mkhonzi uthini? Uthi I know ndinemiqondiso emithathu. She's saying that she has 3 testimonies. Oh, hallelujah. Hallelujah. Phambi kokuba ngaba sikuve sisanda uqondisa. Before we hear you testify, Sifuna ukuva kuqala i-interpreter yethu sixelela ngalo mqondiso wokuqala qala. We'll take it one step at a time. Savu umqondiso wokuqala. Uthini umqondiso wokuqala wakho? her first testimony, it's about the ID that a passport that she could not get for a long time. She's testifying that in 2016, she applied for a passport, but it delayed for a very long time. And she was later told that it's held back in Pretoria, but there was no clear reason given. But this year in May, the man of God done a prayer saying that even in Home Affairs, let the power of God move. We may clap hands for Jesus. Because it started with a passport, and even with her getting her ID, it was a delay. She could not get an ID. Even for her child to get a birth certificate, she could not do it for her child. So this year, the man of God prayed and said, even in Home Affairs, let the power of God move. Let the angels go there and touch those computers. And it happened in her life. After a very long time struggling without knowing what the problem was, her mother later on, 2 weeks later, that prayer, she went to Home Affairs to get the
birth certificate for her child, her grandchild, which is her child, Sister Sisanda's child. And when the mother went there, she was told, no, your daughter has two identities. Hence why there's been this delay. We may clap hands for Jesus. Oh my God. The Spirit of God resolved what was the issue with Home Affairs. She glorifies God. Amen. Now, let's hear Usisanda because she says since 2016. Sisanda, please take your time and tell us ngalo mqondisi umkhulu kangaka. Amen. Ndithanda ubulisa men of God, women of God, ndibulise wonke umuntu olapha phakathi nosijune live in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. So umqondiso wami ungongenelelo likabawo because ukubuya kancinci nje umva ngo 2016 ndayo kwenza passport, but then passport yami yabambeka yadelaya. So sa follow up asizama ukuqonda ba kwenzeka ndoni kwathiwa hayi istakhe Pretoria abayazi naba why. Okay, fine, lamba ke ixesha but yafika. Fine, yangabi namsebenzi. The following year ndokwenza ID nalapho iID ayibuyi. Kwenzeka ndoni abayazi. Okay, ndahlala ke sahlala yade yafika ke egqibeleni ID. Sangalandeleli ke bangachazi naba why every time xa ndisiye Home Affairs ndiyokwenza into ifike i-documents zami zidelay zibambeke Pretoria. So this year I remember one of services, a man of God on Sunday, wayelida prayers wabelida ke prayers esithi bana umoya kaThixo mawusebenze nako Home Affairs. Fine ke nyani yaphuma ke service. Sinoba after 2 weeks. So umamami wayefuna ukuregister umntana esikolweni. So ke ngoku kulahleka ibirth certificate yakhe. Nalapho ndabona ubawo because yaphinda yafumaneka la birth but yalahleka ke ibirth wahamba waye Home Affairs kube yofuna ikopi so that ezoqhubeka ne-application. So xa ngabe efika phaya kuye kuthiwa mama une twins. Athi ke na ke ana twins. Kuthe but kwisystem umntana kho Sisanda une identity eziyi-2 and ke ngoku i-ID numbers azifani. So xa ngabe bejonga ke ngoku ndine ID number ene surname kamama, ndibe ne ID number ene surname katata. So that's why every time xa ngabe ndi-applya okanye ndisenza into kwa-Home Affairs ifika i-delay because ndaziwa kayi-2 kwisystem. So ke ngoku babe sebemchazela ke ngoku ba kufuneka ndihambe ndiyokwenza ke ngoku i-affidavit ndikhansilishe le enye i-identity because ekambeni kwexesha izoba khona ingxaki. Amen. Amen. Wow. Hey, come on, qobela uYesu We izandla. may clap hands for Jesus. So, all of this has happened after the man of God has done some prayers upon your life and saying that the Spirit of God, let it even go to your documents, even in Home Affairs, and reveal what has been happening, what has been causing all of this delay. Yes, wise men. After prayers ezenziwa man of God. Mna ndandingazi nangeli xesha kwenziwa prayers ndiphakamise i-ID yam andiyazi ba kanti ndine-identity eziyi-2 kwa-Home Affairs. Now, to someone listening to this wonderful testimony, there are many people who have a lot of implications when it comes to the ID and all of that. And landolana ichana future yomntu na kwizinto efuneke ezi-applye. But nangum konze as city brethren, I had 2 identity documents that were under my name, but they were giving me different surnames, which is the one from my mother and also the side from Uleluka Umama Wako. Amen. But siyambulela umoya kaThixo uba ngaba ekwazi ukureveala lento through the Spirit of God that is working in the man of God. Akhile lento that was hidden because we are saying that you were not aware of any of this, but the man of God said, let the Spirit of God to walk before you so that it can also demolish all of those maybe demonic things that are happening around your life. Yes, wise men. Ndandingayazi nyani. And nangoba besimane sisiya e-Home Affairs nasendlini akho mntu beyazi. Nangoba besimane sisiya e-Home Affairs sibuza bakwenzeka ntoni ayiphumi abayichazi. But ngokuya ngalamini kukamama after his prayers the man of God ezenzile yakwazi ubona ba all along nansi into ibiyingxaki.
Come on, glorify the name of the Lord Jesus, somebody. Now, let's go to the second testimony. Kasisanda, can you please interpret for us the second testimony? See, video testimony, powerful ngendlela emangalisayo. So, umoya kaThixo The Spirit of God can also locate wena mntu lapha namhlanje. Whatever issue onayo, allow umoya kaThixo ezindoda kaThixo zongena apha to attend your situation, so that nalento enzeke kusisanda siyibone senzeka nasebomini bakho. Amen. Let's hear now the second testimony. Her second testimony is about the mercy of God. This week she went back home for her child's graduation. And while she was at home in Eastern Cape, she thought, let me go and cancel the SASSA grant money. And while she went there, she was told that she will need to pay back the money because she started working in March and she did not notify the SASSA that she's working. And the amount was to pay, it was more than 10,000 rand, including interest. And while she was there seated and they were telling her that you need to pay back this amount of money because you have done this fraud, she said that she sat down there and prayed for God's mercy. And as she remember leaving the house, how the Spirit of God was teaching us about the mercy of God, which is the last week Sunday, the man of God was teaching about the mercy of God. She was praying that mercy of God may help her, may intervene in her situation. While she was there, the person who works there came and advised and said, no, my sister, don't bring the bank statement in which you receive your salary in. Bring us another bank statement where you do not receive your salary in, so they may be free from this charge. She done as the employee instructed her. I'm not sure if you can hear that. Oh my God, hallelujah. Remember, the man of God has been having two services. The service before last week Sunday, where it was the service of mercy, amen, where we are taught about the power of mercy, amen. And now that is a testimony that is about mercy. Okay, please proceed. And as this employee told her that, no, go bring us a bank statement that did not receive your salary in, she done that and she was free from that charge. She was told that she does no longer need to pay that amount that is more than 10,000 rand. She glorifies God. Yo. Sister Sasanda, let's please tell us, elaborate on this second testimony. Amen. So as babendi kodekile and then I okay, mandicimele i-grant yomntana because naye ingahamba ekuhambeni kwexesha indenzele ingxaki since sendi-permanent ngoku. So nyhani ke okay ndiqonda uba okay before ndiye phaa ndiqonda uba but noko sekulixesha ndi-permanent, so ii-chances zoba kuthiwe mandibhatale back laa mali zi-high. But ndiphinde ndiqonda uba okay ndizawuthanaza ngayo and then ndizawuallow ubawo andincede kule meko. Nyhani ke ndivuke the following day ndithandaze before ndiphume endlini because the man of God oku bisifundisa kwezi services gqithileyo ngemesi kabawo. So ndiqonda uba eyona nto ndiyidingayo namhlanje yinceba kabawo. Nyhani ndithandazela uba inceba kabawo namhlanje mayindincede eze ndihamba ndahamba. Xa ndifika phayana ke ndibonise ii-documents zam ndibonise babekhuza uba yho imali engaka sisi, hayi khawukungene. Hayi ndiqonda uba okay, qonda uba andizukoyika ndizawungena. Ndangena anyani ke lo mntu ondincedileyo athi uba sisi xa ndijonge ezi documents zakho uyasi-owa and imali osi-owa yona ayikho ncinci because kuzofuneka sibuye umva uqala kwakho uqashwa kule khampani. Ndithi ke mna but ndibe ndisithi but bendingekho permanent bathi ayinamsebenzi because zange usixelele thina uba awukho permanent, ukhona into oyifumeneyo but awukho permanent, zange usixelele, so uzawufuneka ubhatalile and uzawuphuma apha namhlanje uzazi uba uzobhatala malini. Ngowathethayo lo mntu ndimjongile ndiqonda uba ndiye ndiyathandaza apha ngaphakathi uba inceba kabawo mayindisebenzele. Nyhani kuthi sekuzoba sekupheleni kwe-process azothi awunayo enye i-account. Ndithi ke mna ke ndinayo.
athi khawuleza uhambe uyoprinta i-bank statement yale account kungangeniyo kwi-salary yakho because le i-bank statement iza kufaka engxakini and uzobhatala. So ngcono uprinte le yale account ungayisebenzisiyo oko and then zakwenzela ngelinye uhlobo. Yo. Power of mercy. Ndakhawuleza ndaphuma ndahamba ndayoprinta le bank statement and then ndazibuyisa wayenza ke iprocess wayenza ndaphuma ndayinikeza ileta yoba igrant yomntana i-cancelled andizubhatala kwa. Yo. Wow. Thithe xa ndihlala phantsi ndiyibala le mali xa seyigqithile yonke la process xa sendiyibala ndiqonda yo ibi more than 10,000 le mali bingekafakwe interest because bezobala usukela last year ngoMarch up until now plus interest ke endingayazi uba bebezoyitshaja malini so ibizoba over 10,000 ndaqonda oh my God thank you. Yo. Sisanda uzama usixelela into yokuba ngaba amandla enceba enze ukuba ngaba namhlanje mawungabi natyala. Yes wise man andinatyala kule ndawo ndime kuyo kuthiwa andizubhatala nix. I hope uyazivela ngokwakho. I hope uyazivela ngokwakho hope you because hear for yourself. sibona umuntu oqondisayo We have seen someone testifying ngento indoda kaThixo ibiyifundisa. of what the man of God was That teaching. inceba ingavula elacango. That mercy can open Inceba the door. ingenza elatyala licinywe. Mercy Nakumkhonzi can cancel kaThixo the debt. esithi The brethren is saying that bekumele uba ndibhatala imali more than 10,000 I should rand. have paid more than And 10,000 yonke lo mali leyo and all of that andizoyibhatala I ngoku. won't be paying back Ngoba umuntu osebhenki uvele umuntu opha uvele wathi because the person is in awunayo nyenye iaccount na. don't share another bank account. Ngamandla enceba ke lawo. That is the power of Kwabela uYesu mercy. izandla if you believe that. Clap hands for Jesus. Amen. Hallelujah. Now let's go to the third testimony yakhe. Hey bazalwane. Third testimony. Uyimamele le miqondiso mkhozi. Have you listened to this testimony, brethren? Now let's go to the third testimony yakhe. Her third testimony, wise man, it's about the favor upon her sister in academic life. This year, her little sister came to church for her graduation in April. And while the man of God was in the service, we were in Delft Technical High School Hall. The man of God came to her sister and said, I see you struggling in your studies. Let me pray for you. After the prayer, the man of God done over her sister's life, breakthrough happened, favor upon her studies happened, because she said that her sister used to pass before, but this year in matric, she started struggling to grasp the information that she was studying, which led her to fail term 1, and she was panicking because this is her final year in high school. But after receiving the prayers from the man of God, improvement that happened in her studies, it has been amazing. He had failed. Yes, wise man. But then After the prayers, after the prayers that the man of God has done, her marks improved very amazingly, wise man. and not only that, but she has also been accepted in 2 universities. In universities, when her wise man, they've accepted her already. Yo. She has not even received her final year mark, but she's already been accepted in Yo. some. Sisanda, please tell us. We are so excited about them. I'm excited. I'm not sure about other people, but I'm excited about this. Usister wakhe besenza grade 12. Sixelele mkhonzi bekusenza kantoni? Amen, wise man. So, sister yami encinci ungumntu clever ke kwayena. But this year, first term yakhe, ebemane phone esithi uba uvuka ubuthongo obuninzi uyozela and ke ngoku akakwazi ufocus kakuhle eclassini because uyozela. So nyani ke ndabe ndisithi bakhe samthandazisa nyani ke wabhala first term wakhe wabesithi uba wabepenike sithi uba akaqonda ba wenze kakuhle because uyalibala ufika kwi-exam alibala. Nyani ke babe ke kuzoba i-graduation yam ngo-April ngala break ye first term. So ndathi ba mabeze naye weza ke bafika on a Friday kwabe kukhona i-service technical.
So waya ke ephethe incwadi zakhe, wayephethe incwadi zakhe ebhegini. So nyani ke yaqhuba ke iservice, eziqhuba iman of God yehla kwi-altar, yahamba apha kwi-corridors, yabisithi bana kukhona umntana wesikolo odinga ungenelelo fast likabawo. I'm sure uyambona ethandazelwa. You can see how people receiving That prayers. is the day Lela suku elo. where she received prayers from the men of God. This is a person who was struggling in her academics, brethren. Amen. In the first term, and then she came. Amen. Hallelujah. Glorify the name of the Lord Jesus. Sisanda, let us conclude. Men of God, yantandazela, emveni koko kwenzeke ntoni? So after iman of God iye yasideliverisha, so wabuyela back ke ngoku esikolweni. Nangoko kwavula isikolo, wabe sewafona ke ngosisithi ba yho ngoku ndiyakwazi ufocusa, and ke ngoku nasenoba buthongo beka. Remember, brethren, sithetha ngomntana ebesenza grade 12 this year. Okay? So abese sithi ba noba buthongo buninzi benabo abusekho anymore, uyakwazi ufocusa ngendlela right esikolweni, ne marks zakhe ze term ezilandelayo, second term ne third term sazibona ba uimprovile kakhulu. Wow. Okay. So abese ndithumelela ke ngenye imini endibonisa ke ngoku ileta evela kwi-universities eziyi-2 i-NMU ne-UJ ba provisionally accepted kwezi course bezi-aplayela. Wow. Yo. So not only uba ufumene uba ngaba makakhululeke, but also wafumana favor Amen. kaThixo so that akwazi uba maka accept kwezi universities. Amen. Yes, wise man. Amen. Amen. Come on, masikhwabele uYesu izandla bazalwane. Let us clap hands for Jesus, brethren. Wena umuntu usibukele live, As a person joining noba us usibukele live, kweyiphi na iprovince osibukele kuyo. from whatever prophet is joining us Neyiphi from, ingxaki ozibona ukuyo. any problem you yourself Yazi with, uba ngaba ikhona indoda elapha eCape Town. know that there's a man Ikhona of God indoda in Cape kaThixo Town, elapha eCape Town a man of God in Cape Town, enobabalo who has the grace lonceda life to yakho help your life kuloo ndawo kuyo. where you are. Amen. Sisanda, what is your word of advice? Emntwini osibukeleyo, naba abanye abantu bayaqala ufika apha namhlanje They are here for the abayazi first iNew time. Jerusalem of all nations. They don't know New Jerusalem of Ungathini all ucebisa laa nations. mntu? What a word of advice there for that person. Umuntu ndingamcebisa namhlanje kuba wena olapha phakathi vula inhliziyo yakho, because awuyazi ba umoya kaThixo ufuna ukwenza ntoni ebomini bakho. And also i-teachings ezenziwa i-man of God akazenzi nje, kubalekile ba sizilandelele and sizi-apply ebomini bethu. Amen. Hallelujah, hallelujah. We thank God for this wonderful testimonies osenzele zona. Thank God for impilo yakho, that ne family yakho iyabenefita kwi-serving yakho. Amen. Hlala kwi-teachings ke ze-man of God, anointing yebandla, anointing ye-man of God esebenzayo as submissive. Continue senza njalo uba uzoqhubeka ekunceda. Amen. God bless you. Siyabulela kakhulu sisanda.